Croeso I Galwch Acw, y gyfres ble mae tri dysgwr yn coginio pryd tri chwrs i'w gilydd ac I minnau. Y tro yma, y tri ydy Margaret o Gnbanwo o Ben y Groes ger Caernarfon sy'n rhedeg ei chaffi ei hun. Richard Haig o Ddeganwy sy'n gapten ar ei gwch ei hun a Kate Bolsover, dylunydd gerddi, garden designer, sy'n byw yn rhefryw ger Llanrwst. Ac wrth gwrs, bydd y tiwtor Cymraeg Ioan Talfryn efo nhw I siarad am y fwydlen. Sut wyt ti'n dweud y gair yna? Servish. Siopa am fwyd. Gai 4 darn o giwio. A pharatoi a choginio'r pryd. A hynny I gyd yn Gymraeg. Wel, croeso ato ni unwaith eto a gobeithio eich bod chi fel fi isio bwyd. Wel, da ni efo Margaret o Gnbanwo heddiw yma ym Mhen y Groes. A dyma hi I ddeud ychydig amdani hi hun. Hello, Margaret o Gnbanwo dwi. Dyma fy nghaffi, The Melting Pot, neu crocamrasus ym Mhen y Groes. Essex girl o'n I, so, a roedd Essex yn lle brysur iawn, so yn compario efo Essex, roedd Pen y Groes yn distaw iawn, ond dwi'n licio lle distaw, deud I gwir. Wnaethon ni prynu project, dwi'n meddwl, roedd Red Lion yn project mawr, so roedd yna lot o waith yn y to, yn y ystafelloedd, lot o waith. Unwaith ymys, da ni'n neud noson o bwyd o gwlad yn Africa. So, weithiau, mae'n dibynnu sut dwi'n teimlo. Roedd yna specials Africanaidd ar y blackboard booth. Yeah. Cyn agor y caff, yn un mynd o gwmpas mechned ffarmwyr a wneud demos I pobl. O rwan dwi'n wneud demos neu dosbarth coginio yma yn y caffi. Wel, dwi'n trio wneud. Just I roi syniad I pobl. Am bwyd Africanaidd, am sut I defnyddio spaces, especially spaces fi. Nes I ddechrau dysgu ar y we, Cymraeg ar y we, just to a just gerfa bach, ond ar ôl symud nes I ddechrau dosbarth Cymraeg yn Nanglla, yn Talfryn. Nes I mwynhau, nes I wneud lot o mischief yn y dosbarth dysgu lot, just drwy mischief, really. Yn anffodus, nes I dechrau rhedeg caffi, so doedd ddim amser, doedd na ddim amser I mynd I dosbarth eto, so. Dwi wedi gweld head-turning lot pan dwi'n dechrau siarad Cymraeg efo pobl, so yeah. Dwi'n licio gair canolbwyntio. Dwi'n wrth fy mwyn y cegin. Dwi'n mwynhau wneud pethau newid o just... Dwi fel Heston Blumenthal, dwi'n meddwl. Just dwi'n licio experiment efo bwyd. Dwi'n nabod bwyd o Africa, so dwi'n licio play around efo bwyd Africanaidd. Fy hoff fath o bwyd ydy bwyd that somebody else has made. Yeah. Os ti isio coginio fi, and dwi'n hapus I bwyta. Dwi ddim yn nabod Ioan Talfryn, ond dwi wedi clywed amdano fo fel Sion Corn bach, yeah? A pwy sy'n dŵad mewn i'r caff yn ddistaw bach? Ia, dyma Ioan wedi cyrraedd I gael gweld y fwydlen. Wel, Maggie, dyma ni ym Mhen y Groes yng Ngwynedd, yng nghanol y Fro Gymraeg. A dyma ti rwan yn siarad Cymraeg.
Ac yn... Trio siarad Cymraeg. Ac yn rhedeg caffi fan hyn yn Mhenygroes, ie, felly gwych, ie. So, dyn ni'n edrych ymlaen wythnos yma at flasu y bwyd gwahanol yma. Felly, wrth i ni siarad Cymraeg, wrth i ni baratoi y bwyd, wrth i ni fynd allan i siopa, unrhyw beth wyt ti ddim yn siŵr amdano fo, jyst gofyn i fi, sut dwi'n dweud hyn yn Gymraeg ne? Falle bod ti ddim wedi gwneud rhai o'r peth yma yn Gymraeg, gawn ni weld, iawn? Felly, yn fan hyn, o dan hwn, mae'r fwydlen. Felly, newn ni edrych ar y fwydlen? Ie. Siwr bod hi'n mynd i fod yn ddiddorol iawn, ar ôl 3, 1, 2, 3. Da-da! Dyma ni. Reit, gawn ni weld, gyd i esbonio i fi. Be di'r rhai'r peth yma. Nawr ten, cwrs gynt yma, brosiet ffa llygadu. Efo spigoglis a ffibr melys. Felly, brosiet, beth i brosiet? Wel, ciabatta. Reit, ie. Ond y ffa llygad di yn bwyd o Gorllewin Affrica. Reit. So traddodiadol, felly. Reit, iawn. Dwi'n meddwl bod yna baced o ffa llygadu gyda ni wedi sychu yn y gegin, dwi'n meddwl. Felly, dyn ni eisiau defnyddio, felly, wedi gweld y bore yma. Ie, felly, reit, gwych, gyda spigoglis a ffibr melys, iawn, gwych. Potiau porc y bricyll gyda roes eiraidd, metoko a plantains. Be di podji yn union? Mae podji fel casserole. Reit. Da ni'n coginio nhw mewn podji, mewn podji. Podji di fel y poti. Reit, Di nhw pot. Felly, felly bydd y casserole efo llysiau bydd y felly ond. Reit, iawn. Roes eiraidd, pa mae'n eiraidd? Mae'n ni'n coginio efo turmeric. Reit, iawn. Felly mae hwnna'n felyn, felly, iawn. Byddi metoko? Bwyd o Cameroon ydi metoko, efo ceil, efo spigoglis. Wel, efo, spigoglis a neonin a tomatis. Iawn, gwych. A plantains? A plantains ydi fel banana, ond dim ffrwythia. Llwysia ydi plantains. Reit. A maen nhw'n gwerthu nhw yn lleol? Yes. Maen nhw'n gwerthu plantains yn Mangor, ond weithiau dwi'n cael plantains o Liverpool neu Manceinion nhw. Gwych, iawn. Pwdyn wedyn, crempo Morocaidd gyda jelly gwafa, diddorol, menyn a syrup. Lle bydd hynny'n ffordd dda o'r ffyn y pryd bwyd? O East Africa ydi... O Dwyrain Africa? Dwyrain Africa. Oedd ti'n sôn ar y dechrau, Gorllewin Africa. A Dwyrain Africa. A Pwtsi yn... Sawl? De Africa. De Africa ydi hwnna. So felly mae da ni'n mynd o gwmpas. Da ni'n mynd o gwmpas, iawn. Reit, mae'n amser rwan i gyfarfod y ddau ddysgwr arall fydd yn galw draw am ginio. Richard Haig dwi. Dwi'n dod ymreiddiol o Lloegr, o Birmingham yn ymreiddiol. Hyn y bryd dwi'n byw yn Dyganwy yn Gogledd Cymru. Dwi'n edrych ymlaen i'r blasu coginio pobl eraill. And dwi'n edrych ymlaen ar coginio am pobl eraill. Pan mi wnaethon ni gyrraedd yn Cymru, mae plant yn mynd i'r ysgol yn Cymru and dysgu Cymraeg yn y ysgol. And mi dweud i bod os mae plant yn dysgu Cymraeg, wedyn mi basen ni dysgu Cymraeg. Dwi'n wedi bod yn dysgu am 2 neu 3 mlynedd. Kate dwi'n byw yn Trefryn ers 2 flynedd, efo fy ngwri. Dwi'n dod o Prestatyn yn reiddiol, ond dwi'n byw yn Lloegr, 30 years. I'd like to learn Welsh, to speak Welsh fluently, so that I can talk to all the people in the village. I'm a member of a club in the village, and I'd like to be able to talk to them.
Dwi'n mwynhau yn fawr. Fy hoff gair bendigedig yn Gymraeg. A dyna chi wedi cyfarfod y 3 dysgwr fydd yn coginio yn ystod y gyfres yma. Rwan ta cyn bo hir, mi fydd Ioan a Maggie yn mynd i'r siop i brynu'r cynhwysion ac i ddysgu ychydig bach mwy o Gymraeg. Felly dowch yn ôl ato ni ar ôl yr egwyl.